La première fois que j'ai mangé quelque chose, j'étais presque petite. J'avais seulement 2 doigts de pied. On me disait que les autres devaient venir plus tard. Tous les ans, mon grand-père en cueillait de nouveau sur l'arbre à chaussures avec un sécateur. Il coupait un bouton de rose et qu'ensuite il me cousait délicatement durant des heures. J'étais plus heureuse qu'il s'occupe de moi que de grandir, je dois le dire. Quand enfin mes pieds furent presque pleins, je pus entamer un début de locomotion. Et quand je me vis dans la glace, et Jésus-Christ en grammalisch, free, pretty free, espoir, Pepsi Wesh. Je découvris une belle grand-mère, sans échafaudage, rayonnante d'espoir. Métif, beware yannatir d'elle, trompilim. Mes cheveux, entraînés par le grand ventilateur des éléphants chiants. I buzz mauve clouds out of the paperwork Chicago in big one disc plates blues. Occupé à bouger les nuages pour les déplacer dans les usines de Chicago, chargées de les transformer en rondelles aplaties de blouses que les gens posaient sur leur tourne-disque. J'étais toute fière et belle, comme les bouquets de ballons qu'on vend dans les fêtes foraines et qui soulèvent les hippopotames dans le ciel. Un altier de main, grand-sour, bleu-bénard-lancés de gomme-pierrette. Un jour, avec les bretelles de mon grand-père, on avait fait des lance-pierres. Si c'est d'autant, c'est un musée de tronchir planète, mais dans une cyberdigo univers. Bien sûr, on s'amusait à déquiller les planètes fondues dans l'univers. Elle siffle, mien Zezef, Franzier de Lancis, molt gal inertique. Et cela faisait des météores propulsés à 4 millions d'années-kilomètres-heure et qui explosaient des milliards de cailloux intergalactiques. Fanfleu, d'arfleschuk, agola patounemais voyage.